hakarak aproveita transmisaun ne'e, hakarak hato'o boas festas Santu Natál, no serteza Ano Novo, tinan 2026 ne'ebé ke sei mai. Kontinua husu haraik an ba família boot Oekusi, atu ita hotu promove Oekusi, uma boot ba ita hotu. No halo Oekusi neineik-neineik, halo Oekusi hanesan fatin ne'ebé ke nakonu ho amizade, nakonu ho makisok, nakonu ho fraternidade. Tinan ne'e, autoridade RAEOA deside la iha atividade Natál hamutuk entre funsionáriu públiku sira. Maibé iha tinan atu sinu tinan foun, iha 31 de dezembro, autoridade organiza konvida família hotu-hotu atu hamutuk ho amu no madre sira, ho grupus pekenas indústrias, ita bá iha Largo Santa Maria, iha Santa Rosa, ita hamutuk reza hamutuk simu tinan foun. Razaun prinsipál maka la'ós tanba governu la iha osan, la'ós ida-ne'e. Maibé ita hakarak tinan ida-ne'e ita festa karik ita labele kontinua festa, festa ne'e. Ita hakarak depois 31 de dezembro, dia 1 ba leten, ita bá buka hatene ita-nia povu sira ne'ebé ke iha to'os, povu sira ne'ebé ke iha natar laran, povu sira ne'ebé ke sira komesa hamoos du'ut. Ita hakarak fó esperansa, fó konfiansa ba ita-nia povu kona-ba tinan 10 depois ita harii RAEOA no ZEESM, agora sei bolu naran ZEEDOA, ita hakarak povu ne'e maka moris ho dignu ekonomikamente, dignu em termos de moris fatin, bem-estar, pelumenus nia fiar katak governu ho ita-nia povu maka hamutuk halo Oekusi atu ba oin ho serteza. I tanba saida maka autoridade RAEOA tenke ser komesa kontinua tun hamutuk ho povu sira iha suku, hamutuk ho povu sira iha natar laran, ho to'os laran. Tanba hotu-hotu Oekusi oan tenke ser ko'alia ba malu, ita lori Oekusi ba ne'ebé. Serteza la'ós lori ba ne'ebé em termos não dezenvolvimentu, ne'e? Mas ita lori ba oin em termos dezenvolvimentu ne'ebé ke karakteriza rai enklave, uma dezenvolvimentu ida ne'ebé ke ho modelu, ho kór, ho ámbitu ne'ebé ke nakonu ho orgullu, nakonu ho mudansa progresivu, no importante, ema hotu-hotu tenke moris iha vida ekonómiku ne'ebé ke bem organizadu, orientadu ba merkadu. Tinan ida-ne'e antes remata, aprezentasaun importante ida ba programa boot ida, Movimento dos Empreendedorismo de Oekusi, konvida setór privadu, setór kooperativas, família, grupu família sira, atu nune'e bele hatene saida mak governu nia intensaun kona-ba reorganizasaun, reorientasaun dezenvolvimentu Oekusi ba zona ekonomia, no dezenvolvimentu instituisaun, administrasaun públiku sira ne'ebé ke dinamizadora, kataliza povu nia organizasaun, povu nia dezenvolvimentu ne'ebé ke orientadu ba ekonomia no bem-estar. Ida-ne'e mak razaun ita tenke barak liu ho povu. Tanba ne'e, ho kosok-oan ne'ebé ke selebra iha tinan ne'e iha Oekusi, ita hakarak fó konfiansa, fó mensajen klaru ba ita-nia povu katak tempu to'o ona ho kosok-oan Na'i Jesus, ita tenke ser hahú pájina foun, kontinua esforsu reorganizasaun da RAEOA, reorganiza RAEOA hanesan Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambeno, ho instituisaun hotu-hotu ne'ebé ke ho karakter impulsadora, karakter orientadora, karakter ne'ebé ke jestora, nune'e ita-nia povu, hamutuk ho governu, ita bele dezenvolve Oekusi uma sosiedade ekonómikus, uma zona ekonómiku espesiál ne'ebé ke vantajen kompetitiva no no bele atraidu ba poténsia merkadu ne'ebé ke alheiu Timor-Leste, no depois Timor-Leste, hahú ho povu Oekusi ne'ebé ke ekonomikamente, sosiokulturalmente reziliente. Ida-ne'e. Lori Sua Exelénsia entidade tutelár, no Superintendente da RAEOA, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar Primeiru-Ministru da RDTL, hamutuk ho membru da autoridade RAEOA, tinan 2025, ne'ebé ke estende tan tinan ida, ami hakarak ho boas festas do Santo Natal, tinan 2025, no Ano Novo, tinan foun, tinan 2026. Oferese ba dala ida tan ba maun-alin sira, família biit-laek, liuliu defisientes, liuliu ita-nia oan sira, oan Oekusi sira ne'ebé ke tanba inan-aman sira ekonomikamente mukit, ekonomikamente ladún iha forsa, sira-nia oan sira tenke la'o iha Dili ba buka servisu. I ami nu'udar autoridade, ha'u hanesan prezidente autoridade, ha'u apela ba matenek Oekusi oan sira ne'ebé ke iha fatin hotu-hotu. Ajuda labarik Oekusi oan sira atu bele kontinua fila ba eskola, ajuda joven sira, joven Oekusi sira atu bele preparadu nu'udar joven, futuru joven, futuru sidadaun ne'ebé ke emprendedorista. Ida-ne'e maka ita hakarak husu, buat sira-ne'e sei labele akontese de'it iha autoridade agora nia mandatu, maibé tenke sai espíritu, tenke sai orgullu, no tenke sai mehi boot matenek Oekusi oan sira. Ita remata ita-nia tinan 2025 ho dezafiu ne'ebé ke ita hotu sente karik akontese em termos de reajustamentu institusionál ne'ebé ke tenke akontese ba autoridade RAEOA, maibé ida-ne'e labele hamenus ita-nia espíritu atu moris hamutuk, servisu hamutuk, ko'alia hamutuk, makisot ba malu, maun-alin, i ita hotu bele lori Oekusi legadu importante ita-nia Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, husi oin ba oin. I atu taka tinan foun, mezmu seidauk to'o nia tempu, mas aproveita mensajen ne'e. Nu'udar prezidente autoridade, segunda vez Oekusi oan sai prezidente autoridade, ho mensajen rua. Primeiru, ita hotu aproveita lei númeru 3, hanesan obrigatoriamente sai nu'udar karakter, nu'udar kaderizasaun importante ba lideransa foun povu Oekusi nia oan atu bele kontinua orgullu Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, orgullu ukun rasik an lori rai doben ne'e, rai ida ne'ebé ke nakonu ho progresu, bem-estar no legadu importante. Segundu, nu'udar Oekusi oan, segunda Oekusi oan ne'ebé ke sai prezidente autoridade, depois ha'u-nia irmaun Arsenio Bano, ita la'ós atu nega señór Álvaro Salem Matebian, señór Jorge da Conceição Temer, maibé períodu ne'ebá seidauk akontese kriasaun RAEOA ZEESM-TL. Maibé ho lei númeru 3 faz parte kaderizasaun, iha ha'u-nia tempu, ha'u hanesan Oekusi oan daruak ne'ebé ke kontinua hetan konfiansa husi ita-nia Estadu. Ha'u hakarak hato'o haraik an fuan osan-mean husi povu Oekusi tomak, família boot Oekusi, ema Atoni hotu-hotu, ami-nia haraik an ba lideransa nasionál, lideransa sira ne'ebé ke uluk hetan konfiansa mai sai lideransa RAEOA ZEESM-TL, ZEEDOA iha Oekusi. Karik nia fuan ruma ne'ebé ke naksalak ruma karik iha tempu ruma, minutu balu, ha'u lori fuan boot, lori fuan osan-mean, povu Oekusi nian, povu Atoni Oekusi Ambeno, ami haraik an hato'o deskulpa. Ho grasa Na'i Maromak, ho kosok-oan nia moris mai ita-nia leet, atu kontinua hamutuk ho ita-nia pensamentu Estadu, hamutuk ho espíritu timoroan ne'ebé ke unidus. La iha lorosa'e loromonu, la iha grupu A, grupu B, maibé ba Oekusi, uma orgullu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ita kontinua diretamente, indiretamente, atu bele ajuda ita-nia Estadu, ajuda ita-nia lideransa nasionál, ita-nia governu, nonu governu, ajuda ita-nia entidade tuteladu, superintendente RAEOA ninian, Na'i Primeiru-Ministru RDTL, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, atu halo Oekusi fatin ba ita atu bele hateke ba oin ho unidade, uniaun boot ida ne'ebé ke halo Timor-Leste ida de'it, Timor-Leste ba oin nafatin, Oekusi iha odamatan, ne'ebé ke kontinua sai miniatura Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida ne'ebé ke dignu, integradu no progresivu.